jing em ke jongi ban yat ban mi ban sakhi yami ha ke jing em jongi ngikar pat ken try yami ba pen dap yangi da ka bor jong ban sia ma khoj ba ke jing yat nanti jongi menta ban sakhi yami kan long ke jing yalap shaki wei pan ningkong ban yalap yaladi ban long ke kristan ke basisha ba ke bajanai banyak lap ye ki weiru ken rat ki bapet yangi ba mami gen men kita ye ki da ka ti ka baklain bor ka ti ka badan bor ba ti ka basaat ki jong mi men kita ye ki bapet kai yami men kita ye ki tu ki badon kata ka jing snow bapang ka met ki khod met ki jong ki jisu ba iet ni ker pat ke yami ko blei ba khod ko blei badan bor ba ko blei ba em junom ko kata ke yami ki baginlah bani okmat ikta ke jing iet ke jong mi ngi kerpat ke mi troy jisu ba iet ke ni kapor ke ni klepman ba mit pendap ingi sisien pat dong men si mu jong mi ha ke ni kapor ngi khot samla iba ben roi ke jing roi ho men si ma khoi Idap syarat jis ngomu yo blame pau blame kun blame siam bakut belas ngau belas nyam ki jing duai ki jing ut ki jing nam ki jongi jong yonis kalau nong do ar kat sau tu sau adu sau pun leu ujisu lakran jam jar bangai hanga ongai tan hanga andrei hauta wapha yala kat ba yu yanga yo iru yauta barapha yala ngelawan syakap perkai kum kasisai nang bakita baro ke bangai hanga ke nomsa ha kasindum the gospel jong cry ngai mulang yu blai trai kendar hari kau kai skin yang kasingien ke jispun ke jomu paulalum lalang ini sasisien ban pendon burong barban mani u hakani kasngi ke jemu ngai wo bo ai ni jumbat ke jumya met bat mensim bagi salah banwan kumni kubangilong akong kani kasngi swa maya ya procession eucharist ngai wo yo blai kerpang e na benta kawai batkata kadai kasingai ngai wo yo blai badai lupa kini kesingek kini bangilong bangiman bahakun kini kesi ublay hot weary bangin pala ya kini kesingek kabangilayo nado kapor kabaptisma kay kesingek kabarang katrik talahikay ini bangit kamut bankongo hem lam artakin yang baru kebau blay melakukan pau bat kebal barang atlet kelahingkai bat kebal hukum ini bangit bakalong kebasisha kacingai kalong kekorbor nak benta jungi iwe kay kacingai kasinti sa dihibro kalong kebakalway terfad kebalingkong adu kebalay kong yak ni kintin kajingat kalong berjus kam sepang ke bangi kermen mayo bat kajing small tingna sepang ke bangi loi na daw jong kajingat ya kini hundai dok yang low play da kajingat yu i bai ko thai la thau da ka tien jong play bat ba ke baro ki bai yu i
ilawan long da ibam yoi. Kani ka jinet ko play lai ni. Kalong kapakador habu kata-kata. Nama kani ka gade ka ay bayalam yung tiyagi. Hakani ka sila patay. Hakani ka jinet ka dream dream. Limba kani ka jinet. Ngingay ka play. Ngingay ka play pa bulambor barok. Ngingay ka play. Bawlang mong tao ka play matakasundog. Ngingay ka Jesus upon mamarway jong play. Matutay juri. Ngingay pa yung Jesus lapon ng musim makot palakhan ng kabariyate sati. Ngingay pa yung Jesus ula siya sitong mapo Pontius Pilatus palasa ng knayo batulayak batlapet yun. Ngingay pa yung Jesus ula mipat ng kibayak pakasing kabalay. Ngingay pa yung Jesus ula tiyo siya din paula siya ng ta akakti kamonjong pa. Ngingay mo ang Jesus unsawan sa sisin, panbisya yung matmayap. Paningay mo ang musim makot, kajingay upa marukon. Ngingay ang barang natin makot, kamet kabamayan yung Jesus, hawang don ya kajingay. Ngingay mo ang Jesus para kajingay yo lang, ya kajingay ay baro jong to kibalalayin. Ngingay mo ang kajingay kipok, para sakramen jingay Yesus. Bat ngingay agak sinipat kamet bat agak sinim bang jukut. Kani kalong kesinget, kani kalong kapang pen, bat kani kalong ketenai jong kesinget kejongi agak keselapateng. Hakung kani kesini bagi kapang pen jong kesinget. Shua pengingat hakalen sodong jong ini kisong kitau kitai kejongi. Ngin prayu jisu, baulang sisa utau kai kejongi iwei pewei. Bolong sisa kata kemai jong kejim jungi agre kasla perthai. Ka gospel gani lapuni menta kasgi ha permas kai dei jor bakine kejim bakine kejia jungi ya kali procession. Nilai iya ka junet ko bakrau jong tu bapang yang lingkut. Nilai iyo ya kejini stay jong Yesu yau tu bapang. Ba nilai iyo ya kabor jong Yesu ya itu baru kedan kami ya kecerap seru. Uni wasa yang lindut langit mau Yesus, baulah menyerap biru. Kata kejinet ke bakau seru, kalau ke mau Yesus dah sobhaya. Ngiru Yesus hati hari kesih. Bangin dan itu keju kejinet uni wapang yang lindut. Abang ibai bangnya ingat mau Yesus hari ke procession. Ngiru Yesus baulah hai sani bopang daga jingie pada kajing sosne kajingie jong play nakita jungi kalau palak diam ke baro apten jong telok jungi apten jong jinglang pop jungi apten jong kita kajing duna jungi kajingie jong play kam kau andai ka ini solansa nangtang ini sa kuipat yang takabor jong Yesus Tang syukta mau utang lapang yang lingkut layo ayo kacimpat kepa udan kami. Ini adalah bor jong Yesus udan bor ban ay yang kacimpat yang jadi papang baru. Gospel jong Lukas kelenang ringkon tempat lain punya om. Hau lay baru kalong kepala alut sudah. Kenapa kita kenal? Akan kapor, suagang niya yang procession jungi. Tungin pai suri Yesus. Dan kata khmat jong jinget jungi. Khmat jong jinget hanya musim gelolot jungi. Mangirungin panu Yesus. Kupapanu ni pasal yang lentut. Panpenpat yu hakamet. Panpenjuru hakamesin. Ngirung ilan kami Yesus hamar kapor jong jingim jungi. Hamar khmat jong jingim jungi. Tihakum kini kapor. Awang minsas rayu Yesus teleng, minsas sakiyu Yesus, ngin kemau, bangiru idam kita kecu kecilan lut, kumala anglut ule bahasa yang bapang yang lingkut. Bangi baro, haki bentar per jom kecilin joli, idam kami kecinta kecilkia, idam kami kecilkia jom Yesus, hakamet hamtam hakal yang jom kemensin. Ladang ipangi sitom ungin o Yesus,
ukloi penyerak ini. Kejimpang lah menang hak benta kita jom kejungim jumi. Laha kamet, laha kamesin, bat kunjuru hak jumbat hak kejumi. Tungin pai sumli cisukan. Bangin yarang batu, bangin yaroi mangin pendan buram bangin pentir ya kanam. Kata kejumi kebau ulah ini. Ani yaroi Yesus Kristus. Nyero berpendam burung malah kepor. Kau burung melang upah berpun hormon si mukut. Nyero berpendam burung malah kepor. Kau burung melang upah berpun hormon si mukut. Nyero berpendam burung malah kepor. Berarti bagi kena Abdulwan, hak kejiminan jauh iba Philip, bat iba Lois, Baar, Kaban, Balai, Sadau Miling, Sub-District Lang, bat Kiyeng William, Kibadan, Bapak Sadau Miling, Sub-District, Tagamut untuk Anchiri Secular Institute, bat Carmel School Sadau, Board Sekretariat St. Paul Seminary, San Om the Christ of District Lang Sister bagi kena Jongka Ali of Good Health Convent Ramlibi Board Saint Savior Minor Seminary hadir nangka Lioness of District Yachua the Contemplative Sister of Divine Mercy Carmel Convent Sister but Novice Nepal Moderna Convent Don Bosco Sunnyside ikna Ramli Kali Kit Sacrament but Ibarat Al-Shatri in buat hadir ke Eucharis, rekat ke Eucharis, berkado punya kiramba yang dalam syok sawer dan buat ke Eucharis berkod. Diminta
Perempuan kabalang dunia setelah percaya bahkan suci dan tidak mau diberi nada melapun itu sekaman kacing lang gawai pakajing pungim yang percaya
Tual kajing lalu berpura ya kebalang kena ban treasurehan nak kepenta kajing pandem. Ay bagi masyarakat, tapi nongtray sa kebalang tingkat perpor dan musim musuh menteri lang hapahok kajing ibat kajing sok. Ay bagi baru tentang gambar berha. Ulang lagi berkembang kajing sisya ketua sida rame. Tradisi Patuan Kahima Jome. Putra Yesu melaong sepulkan dan belum itu binatang penuh yang aku baru berlagi kumpul ke jemaat Nyanyo yame kujisu. Biar berburuk yang kita buat berkelas ke babot. Dalam besar yang ini nak kisah kerana berper. Cuma kemudian berbuat dengan lokal way bagi. Dalam kehidupan yang banyak. Syukur jadi amangat tip kuno berkeliang di jeng jenjang Holy God.
Shalom in land.
number Jingwai, Shispa Prako. Sim Bukut, Yeroba Pendam Rom Manla Kapur, Kau Buram Galang Hukpa Barukun Mohammed Sim Bukut, Yeroban Banjmo Yangi, Ola Shong Asa Bani, Oya Nimba Shong Kitazumi, An cách riêng khi xem gì bên sau gần nghe ở cách gì vậy các chương nghe cái chương snake cách gì vậy utang anh don't know thì mình xem gì qua ban ta anh don't know thì mình xem gì ban pen con ban pen sting cái chương kết cái chương kia ba rồi Atong mangi long tagi bakloi, kanayo lagajong adonor kumensim, bo jisun kita, om kita, ndai bunwan, banshong bansa, shirta, adonor kumensim, jona jongki, kablong kita tangkul jong blay.
Clementine Pintre Shipur, Van Priang, Kaktin Jong Blay. Inailan Kaktin Jong Blay, kan kita, Kumusumbai, kan Seiso, Adonor Kunsen Jungi, Hakajungem Jungi Wanakasmi. akan dijamin melayani perengkan kami. Ulah kemen mensngap yang kijing ruai, yang kijing duai, yang kijing put, kijing kan, yang kijing kepan kijong. Ulah kemen banyai lang badia. Badilai jalan kemen apa? Biasa kuni hidup nak banyai pala sikit. Mismo kuman wailang berufadar fantin wa ome habang wan poi hayeng jong na lenti khong wang gajang snow short hat bapang aslai le pum batdat batli atu yang yen yang yen men mo laya mila wai mila thai bạn ta phải gọi song thai si bộ như là biết pum như là khá pum như là giàu cái sạch như là thai bạn ta phải lại gọi bằng song sai si thằng cái sạch để sát các của na có bạn ta có bù ròm để cho một lên na có bạn ta có bù ròm cho một vài chi si para bunyi balai gile balai Niai kalian saudara kami kesno, bahkan kami kesni tanggung niat selong ru, nyitip lain jaga, kile pun balik ni, mau lain, mau pan, bahkan dia lain macam, dia le kunjuk, dia nge kunjuk, bah ni keli, balik, bah kadau bagi keli. Balai ni yang procession, balai ni pendon borang yang kayu es mukul, bunsian ni beli, kayu es mukul. Sehingga kelak kita beli lihat, kan kamsuk berjubah, kamsuk bersatu, uyu es. Katakan dia gambar kasih. Henry dengan pek berkhidmat juga jingai pan katakan dia jing keli. Uyu haris. Ue ubagi buam. Ubagi yarwai. Ubagi yaro. Ubagi nyumlaan berpau hak hati. Kadau kali. Bawa pula ban yaisa bagi. Kalau kebang, segala tamulah serta berkat, habau jisu, suara kiu sebelum, suara lo lagi jong kesenang, uang ini kintian, to hikai di breu bayo, bandraki dihukum jongan, bantu tips kan, bangan donrkat berki baru haduk bawai no kaperkai. Tips kan, bangan rengkat bagi habu kebawai no kaperti. Yaladi ukiu sebelum bak ukuran bandon rengkat bagi hamini kaperti. Habu kebawai no kaperti. Kumno uta uyu kres, kumno Yesus kres, ule bandon bagi hamini asla kaperti. Habu kebawai no kaperti. Udan rentang uyalan bagi uyaro uwai urisalang bagi umsyam lai yang lalu klip udan bagi kumno utrai Yesus ule pandan rengkan bagi baroka yang syastor dia yang ketir kejong lay kebagian kulit naga gospel ketemu Lukas habaulah senang
yang itu dia arbut kesenang hagalenti CMOS hadiah ke jenipan jom anda bagi yang keren bun bagi dia kesenang bagi arbut kelalang ang lapisay lasgo sijur nama kelangit umede unsawan bersisya unsawan berpelai menyanyi kelabur ulai senang pergi kelayu kelayu lasgo keren Andrei sendat uyang melatih kan bagi dia perkat yang katanya Jisu layai renggang pergi bangkuang keegari kebahagiaan kalian ulama yogi enggak lo hisuki berngep yang kau bagi nolnya tu upaya kalian hado kam sendai de kris krisya iki baro kumta unrung halal burung ustaz dan besang nau masas berbaro kelongnya turupan Jisu ulah batai haki jentok baro kibadai syafang jauh jentok nanta apa anda bagi lopoi yang kita kesenangan arut kelong kalau premier sahno kami walek syuk sahno bagi nama bagi lopoi yau bangsa bagi kau gospel orang kuning karba udang syambam bagi ulah syim yau ulah kerku ulah kedia bak ulah ai bagi kumtan la pentai hikmat jongki bak kila itu usang tik kapangyalale menyan besar nyisang dageriti jong kafir Isa skor yang kecil dan jauh belai Jisu oleh hik yang kata bahan hadir kata upen long yang kejingnya ke jauh yang kejing kedia aku yang kabaw lale akan biar jauh kejing kawai bahan akan kejing kawai jauh kecil bahan kejingnya kecil bahan Eucharis kabagilale menemsa Hangni Jisu upenpa Hangni Jisu hikai Umno unsa bagi Hagatian Bak haga Eucharis Umno unsa bagi haga mas bakut Bakat ba Dangne berkai On yang penentang Yang kata kejingnya On yang snap Yang katian Bak yang kejingnya On yang snap yang kecil bagi liturgi jom kecil buat ansana pendak yang liturgi jom Eucharis uyai sa to nyelayoi umno utrai uyai sa bagi kata gejing kulan bohong dan uyai sa bagi hadu kebawai no pertai uai hari gejing kai uyai sa bagi hagaktin bak hari Hagaktin kejongku kebanyakan snow dan hagabaay yang kejongkulan bagasan bagian bahan bagian papunta kumaong Yohanes Apostol Hagaktin kala londo bakal syosa bagi championship Hagaktin kala mando bakal syosa bananta ter kumno kata Hagaktin kala mando bagi kumno kata ketian kalau syosa bagi kumno kata ketian kami sempat lagi bakanon pet lalu nyipule ha ka gospel ketum Yohanes naglonong kabanre habo Jisu keren syafang utau bawan dia nabrem habo keren syafang yaldi buong ngalong utau bawan dia nabrem nyisngap dia yang kecil ke jom belai Jisu ulaong haki sisa ngaong haki laga pimbang yang kedok jom pun ubril bak pindi yang kesam jom pinomyo jingim haladi jar ubabam yang kedok jom bak ubadi yang kesam jom udon ke jingim bom jukun bahkan sepenipan yang hagasi hadu nabaga do jonga kalong sisa ke jumpa
Bakasam jonga kalong sisa kejendi. Jar ubabam yang kedua jonga baru badi yang kesam jonga uim mana napa aku. Upal baim ulata yang badai do ubangang im kumju jar ubabam yang unim yang unil long upu balawan hiar ngadeng umdei kumudo upu bagi partemen joki kelabang magi kelayak andre uno babam yang ne upu unim julam jin santo utrai wong jar babam yang ado jonga jar bagi esam jonga uim berkata gede kecing don jong Yesus Kristus hagayo Kristus ulawan long dia katien kelawan long do kala syongsa bagi bak kalau pulang banyak sa bagi bak kuno upen pau yang kata jinai sa jong bagi hagamas makut hagariti jong katien bakariti jong bayu Kristus kita jadi arti bentang jong kamas makut ya arti bentang yang kamas makut jong yel ya arti kebentar berantong kali terji jom ketien kebentar kebaan kali terji jom kayu keris ti hagariti jom ketien hagariti jom kayu keris jisu udan lagi berkata ketien kalawan londo berkata ketien kalawan londo berontang kalawan londo kalong jembang naga bentang jom kali kejikan kasih kalau permi kejian yang berkut apa yang jujur onggo bos bon lagi kita kata bon lagi kita nak berpiang abau Jisu ong ngalong nong aklam rabon hakim don jinge abau Jisu ong ngalong ke jingkang kim don jinge abau Jisu ong ngalong udiang sawan kim don jinge abau Jisu ong ngalong kalenti kim don jinge berpiang nama Jisu ba kadai ke jingkran asy Henry hari ini Hagato na sinagok ang katerno Jisu lahikai di sang ubain Pagong ngalong ubain Bangyan Kumuju ubabat ya kanyang Majiru kumjibril di ubabat ya kanyang Kisyan jing'e ang kanyang ya kanyang Naman ang kitab Deuteronomy Bagi kitab Leviticus Laban ayam ha Umoskan sulaban ayam ha Kumno gede bang, kilo bijak marang gede bangnya, kalau bijak jimbang kalau gede bang, bagi kata lele ke badon, dangsa pakasam gede bang, unde bang kerta utarwa hai jiwong bangnya, di Islam jangan berpihak kecil, kami kecil kasih, mana kata kau kami kecil kecilnya, kalau klik yang pelenjong uji sumpah, hak jaga bang. Pensyah bong kani ngasukan jika di tanda action kani tangga jikran hasil kemong uban bangun bam yang ada jona di Islam jona berfindut kani kan jikran jona try Yesus ontang hati bor jona kalau penik kecilnya dia berkulit wat kani jom yuk kidon bon ki bae wat ki bae anu Yesus Kristus sedang berpiang ya makanya berpiang kali ini dikasih nak jual pagi kalau ni bang ya oke ni bang ya bagi dia yang berpesan bon bang ya seng niang hari ini dan tahu dengan niang bang ya jom seng mani semua tanah kita kita bon bang Menurut uwe nong seng niang bohong bang yang ada penduduk tamu nong seng yang joli bohong bang yang berkini sampai kalau nak kecing sofu baklah nggak bohong sitom bersofu bak haji ni istri jongi dulu sitom bersama tangge jengek kepala apa syai juwei dah Jing periang kemudian bernyentong jodi kena kalau geli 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 bertek kalau disomfu kalau geli geli ublay ulah ne em meneluk aka baro baro sih menjadi kena juga ulah
ketika lama khidmat Johnny nama untuk kalau ulai ulah lu dan coba kecil kali apa rabu kali ulai ulah nem berman lombre kinong coba kila guna nah bang tu ni kecil kali apa ulah nem berlong ku ulai ulah nem berkelaku berkelajembang Kim juga bagi syarki kehadiran pada yang geli yang nabasta ulai berlai baru ulah ni memang bangga keli asin yang hambur berjumpa bangga keli yang ni kecil keli balai kita nyoba orang ulah Kim jumpa orang ini benar kilau ulai ulah berlai baru terkait berjumpa dengan kelindian baru asyik balik jumpa ulah ni ulai berkelajembang dan bertajam ulah ni ulai berkelakun dan bertajam ulah yo itu dan kepor jong Yesu kadon kali jinge kepor jong Yesu kadon jinge andan don kali jinge ndrei mangi pati bangen nyim don jinge nama deu blei boong deu ta ubawan ya na benen wong heju ing gospel jong Yohanes kanjayu lada uta bakal ngafile ki yang sejaka dengan don Yesus ngomong sebenen ngomong blei ulah banlek iki baru laga ulah banlan lombre ulah banlan jembang tajungi betul alon jembang nah tajungi nama ruang bandana papindo ilmu julong kani kejikran kasih oi kadon hamda fibule hamadi ne ju gospel kadon gejaka kabau Yesu om kado kamlar kam Điều mình siêng mà ai chỉ em thì kita orang juga om pada mentah kalau om kadok kamar kami ini ka dekat kaba nirupula jong ka gospel Yohanes lenong ka nri Jisu om bam ya kadok jong haga dekat kaba nirupula om kadok kamar kam ini kadok jong ni kepala nak kapok kadok jong ni kepala hak kapok karena kan kiem dalam ni dia mensiam dengan kiem yang jong play panai jim nak kata kadok kamar kan ni kabok ukran kam ni kadok jong ni kadok kapok ni kadok jong kadok kata kau penyiap kadok kamar kan ni kadok jong kadok jong pan ai chính em nhỉ kadok jong ni kamu kan lai la ta bo jong ni kadok jong play kadok jong try Jisu met jong try Jisu kan ka ai chính em nhỉ kani chính ni kadok dan mesan mensuan lawan ta pada Raymond panita why koi ka chính tu kana kan syek ka chính tu kana apa yang akan dilakukan? If you meet Jesus, what would you do? Yesus kalau ketemu Yesus, pilih aja. Coba aku cakap. If you meet him, eat him. Lalu dia kendu you, bang. Nama ruang deh, bang yang harus sendiri. Kau nak kita lama. Jom iwe yang kedong kita siarung dalam perkara ini. Dalam apa kemudian yang kenal katekis yang suki kini yo dan kita apa dah hadir nak keliling si orang bawan Yesus terlalu nekalakan Yesus dekat hati ini menyoal Yesus. Boy kau tak kenal nanti ada kemudian renang kita jumpa pak kita ni ulama tu entah penjawab yang itu yang ini Kakmat juga beliau ke India mereka bertentang joki ketinggian di new ubalawan yang kadang
uang yang ini hang dia kata dia jemput naga berkajian kita tidak menghindari bandu yang kemas dari ti jongkat tian naga tahu dia menpoil kotor kebagian yang dia roh begini lainnya begini diberi bapak berpoil swasta kotor mensang nangis dan kenap tangi kataru makin julek ke kompak kata iyo iyo berislam hadir yo tentang tik yang keriti jongkat tian ban yang keriti jongkat Hang no jisu sa ni ada tian jauh bahkan ulah kelalong ke kembang nak bentar lawan long dia lawan long do nak bentar bang habang ni bang pembawa gawe ni jirai kemudian jadi ublay ulah kelalong dia mengindut kelalong dia habang ni bang yang kamet jauh habang ni di Islam jauh try ni kelalong syam try Yesus takkan dia kiong nyilong pun kata kepada dia ni telah saya kata kepada dia apa ni bang ni try Yesus ni telah lah saya try Yesus kita pun Jibril kopi jemak bertiang yang kemudian berpuluh namun kita kan lo kita kenal Yahweh orang Islam buat yang mana berpuluh bertiang kalau dia cengek Kau siang pilih dengan yang lain lihat pun tengok nanti itu nanti. Kau lapor, mereka ibu orang hendak suabunya, layo kesadaran, layo ya kesadaran, jangan kaji kesel, baru yang Yesus. Nanti kita juga senang juga terlepas. Hadir tengah tahu kamu. Ada suatu malah uang ini gitu. Ngalaap tekisnan tanpa yo ini. Ngalayo ngalah. Ulaap tekisnan banyo yang yo hadis. Ulayo berlaku. Tidak nak bertanya. Ibarat bertanya saya barang. Rajisu umut sisa yang kabawang kandai kejingkan hasil kadai kabawang kabawang long punjau kejingin umut long punjau kejingin kabawang bahannya umut umut sisa kadai benar kandai kejingkan hasil kada kadai kejingkan hasil Paulus apostol unam jenelaong uta ubabam bomhok itu badi bomhok ukit iya Lalu dia tanya juga kasih dan berikut nak berkata, itu belum tangga. Baik, mengapa kalau menjadi sisa? Mungkin berikut lalu bambang ini bambang yang nak bersama. Tempat kuning utrai jisu yasa bagi ketian jauh yasa bagi haga Eucharis berkuat haga jingknya jauh yasa bagi habagi bam yang kamet bagi yang kesan tunggu Perbuat diberkelai dan dia kendul mana lagi try bagi penentang dia kejadian Eucharis try penkenal ini bagi bamu ini bagi yo kejadian bonus and your Jesus Amen.
tang ying lang manturwa ma jingu jing duai jing gerpat jing don kam juni waman la kesni am tau ko bishop Lindo Catechist Nongelam Balang Iriuni Ambaro Iduairu Lentagi Sem Kristan Jumi Laubentai Mei Ipa Imen Para Parlir Lok Rajor Parmarjan Baro Gerak nyai tiru lagi jong jingpang jing stong kalian kena kemensim jing kit jing ba bakiang nyai tiru baro hau blai Jim ya ke jing duai keselar besau pemril nyai tiru jing don kam jungi nyai tiru pertai adono bakul tam jisu keselar besau pemberi. Ko Jisu betiang tam, sispa berkata generiu, bukti ini berdan krok berwas nawis amat keduan jongi, dari jongi berlimon pun berlimon jongi, iklan beginilah benesok kamskan berni, akmi uwe ke uwe nani uati lade minta adono bakul tam jongi. Oh sisa di bawah jutek demi menu Boru kepada tempat no demi Ada lobeng di kumjoni Wisne leki baho Kujisu berbentang Aduk kering leki Syakada ujami Try from skin Bangsa Nadia no demi menu Mereka pun jatuh Tidak ino demi Wai borki bermanfaati upah Yoba kejenja ketathan Sisitong makin kodet Tolong skin beritaru Kebalangat kejimbatlah Ini belai kelab no nami Mar bakim dari jimut Atukot eki Inuan sikacakari Kejing sisa Bat sakaju kejingit Mar menilong Kawai kesan lambat Bat uwai menongak Wai kecuai kebalan Jombi Kejing like lu kesisa, akan jenjang ini. Wai lu kejing suk, kejing lebih lagi baru. Wai mak kekai baru koi, sesawa kini koi ketin. Kejing lo kebun lei, agar leyo kejing ini. Nah kebuang. Juai kalau Jisu lagi kai ini, kok pa jungi.
shashi tom jome oi rabini ban burom me met kasnam jome nang minyo barobore ki so jong da jesus pa bewe musin sha junom la junom Abrong nong pa bulkun momen sin bulkun Abrong nong Kadang berjumpai, lai spa katra. Desbone pada John Mawa, dari missionary Sri Lanka, mentai dangdon katu kat Nepal bat ni, bat ilayo jimbet kerpang bat ila terwai lede dekeman kebekemen bandon bat niru agni ke ayam juga Portland hadu kasih burung pasca ini de sukumen nak benda gani ke lat bengiyo lembah John Lingdo bertemai Dimana kumnihi nga khot ga kerpat ya secretary jongga Paris Pastoral Council jingi ba Mitchell Thermal ki insele kejing pendon burong yau lingdo batmai yu bedon hapeng jingi minta na keliang jong ga sadu melin ladap le burong ila ya snofti lang ndai menta sni ni yo ani galat kini kejing wan lang bro lightly ki sub district aga kerteng jong baro ke Parisi baro lightly ki sub district ni ko an ai kudlei pada John Albert mawa sechisin lingdo batmai na ke Paris ke jingi kudlei sibon congratulations ki lay number 2 number 2 ekam missionary jongki terong ke jingkemen na ke Paris ki kebansan rani phi barobor ini baro sisnam ni kene ke por banirap aga badai bat kejinggan pam dan sim yang ke counseling services ini reunion dari sister Uchini Mau visitation sisters of Don Bosco balai rapa ini bat ngikwa ban penpau kejing songo kini ke kam ke bama kloi ban ai kitilam na ke benda ke Paris lajuan pipor bamani labu lembaga Aldera Home along the Youth Development Center, Jongga Paris,
ni kwa ban pen pau idap beret jing so burong ni tingi khot ye sister uchini mau VSDB in subhawan lam sini sekmat ban ngin shimi kani kalan bangi don ringkat long ni khmat jingi ba Roni Lingdo ba laju don gijing produk ban yarap ru ya ke youth center iti insa pendon burong kendiat ini jing le pendon burong ya sister uchini mau is come this side sister Ikutipun sister ini ni gijing yarap lang mentai dan hapo lain kra ini dari Syekh Wan Barbor Syekh Paris gijing. Thank you so much.